Minä olen Katrin Aarma ja on siis aeg rääkida otsustajatega. Palun siia kõik Riigikogu erakondade esindajad. Tere tulemast Joko Alender Reformierakonnast, Rain Epler EKRE-st, Lauri Laats Keskerakonnast, Priit Lomp Sotsiaaldemokraatidest, Andres Metsoja Isamaast ja Toomas Uibo erakonnast Eesti 200. Teeme siis alguseks ikkagi meelsuse ringi. Nüüd kui me oleme kõik tutvunud tuumaenergia töörühma lõppraportiga, kas see on kuidagi teie meelsust muutnud ja milline on praegu teie isiklik ja erakonna suhtumine siis tuumavõimekuse lubamisse? Alustame sealt poolt, Priit Lomp, palun. Jaa, aitäh. Ja kõigepealt aitäh aruteludest ja tõepoolest ma olen seda meelt, et me peame siis rohkem kaasa arutlema, kaasa mõtlema ja tõsi on see, et mitte kõigile küsimustele, mis on ajaksul küsitud, võib-olla pole neid küsitud õigesti, ei pruugime alati saada kohe vastuseid, aga eks iga üks ju viib siis oma nägemust ka omal viisil ellu. Sotsiaaldemokraadid on tegelikult paar aastat tagasi juba võtnud vastu oma juhatuses siis seisukoha, et olel ajahetkel me siis tuumaenergia rakendamist ja kasutusevõttu Eestis ei toeta. Ja tegelikult mitte sellepärast, et me oleksime olnud kordagi tehnoloogia vastu, vaid sellepärast, et meie meelest on lihtsalt vaja esmalt ära vastata paarile teissugusele küsimusele. Et kõigepealt see, et kas sellel hetkel, kui siis see tuumaenergia on võimalik rakendada, kas meil on sellel oma energia portfellis või energia miksis üleüldse kohta ja rolli, on esimene küsimus, mida ma olen vaadati küsinud. Ja teine pool selle juurde kindlasti ka see, et meie arvates see ajaraam, milles opereeritakse, on selgelt liiga optimistlik, et mul on väga kahju, et minister seda täna hommikul sissejuhatuses ei maininud, aga kuna Riigikogu majanduskomisjoni protokollid on avalikud, et siis alles mõni nädal tagasi siis ka kliimaminister osales majanduskomisjoni istungil, kus ütles, et ka tema ei näe, et 10-11 aastaga oleks võimalik tuumaenergiat kasutusse võtta, et arvab, et optimistlikult see periood võiks olla 15-17 aastat. Et lihtsalt võtame sellesse arvutusse juurde need numbrid, mis on puudu, vastame nendele küsimustele ja minu mõelest see energeetika ei peaks olema see lähenemine või see poliitika, kus me siis otsustame, et hakkame minema ja vaatame, kuhu me kohale jõuame, vaid me peaks vastama sellele, et kuhu me tahame jõuda ja siis ühes kus otsida vastus, kuidas me sinna jõuame. Et mulle tundub, et me teeme paljus asju lihtsalt selles küsimuses, kuigi see ootus ja soov võib olla ju hea ja positiivne, et me teeme neid asju lihtsalt vales järjekorras. Ma korra täpsustan, Priit Lomp, miks on nii, et Kantor Emori jaanuari kui see uuringu järgi on sotsiaaldemokraatide seas 69% tuumajaama kaalumise pooldajaid? Jaa, ma kirjasin see küsimuse küll, see küsimus on seal ilmselt üle olemas. Kas pooldajate uue põlvkonna väikese tuumajaama kasutusse võtmise siis kaalumist Eestis? Et kindlasti on hästi lihtne meelsust kujundada taaskord selles olukorras, kus me oleme, et hästi kõrged energiahinnad, hästi lihtne on inimestel vastata, et jaa, et ma olen tahan ju soodsamat hinda. Ja teine pool on see, et kui seda arutelu pidama hakati, siis tegelikult räägiteks ju siis ühest väikesest moodulreaktorist CRL 2-st, nüüd räägib Fermi juba 4-st, et lihtsalt nagu, noh, mulle tundub, et see ajas ka see informatsioon, millega me opereerime, lihtsalt nagu muutub, et kui sa ühel hetkel küsid inimeste käest, et kas ka muudad neid samu algküsimusi, küsimuste sõnu pisut, siis ei pruugi nii tulla. Aga veel kord, et sellemest, et see ei saa olla selline asi, kus kas siis teha oma siis otsus pooliku informatsiooni pealt ja mulle tundub, et ka inimeste käest küsitakse pisut poolikult. Lähme edasi, Toomas Uibo erakonnast Eesti 200, palun. Ja aitäh, tänud kutsumast. Et mis puudutab Eesti 200 arvamus, siis nagu kõik erakonnad koosnevad ju inimestest ja eks neid arvamusi erakonna sees on erinevaid. Aga minu tunnetus on ikkagi pigem see, et selle jah-poolele kaldub nagu rohkem inimesi. Et jah, see tuumaenergia küsimus on ju ühele riigile äärmiselt suur otsus, väga suure mõjuga otsus ja kui me vaatame nüüd seda välja tulnud raportit, millega 2 aastat tööd tehti, siis
siis tegelikult see raport ju vastab sellele samale küsimusele, mida ka Priit siin tõstatas, et Eestis on tuumaenergiale koht olemas ja see on nagu kõige olulisem võib-olla, mis sellest nagu välja tuua. Nüüd küsimus, kas me siis peaksime seda võimalust kasutama? Et see on nüüd jah, sellise poliitilise debatti küsimus, see on ka see sama küsimus, ma olen Priiduga selles mõttes nõus, et see suur pilt nagu energeetikast meil täna natukene nagu puudub, et kuhu me siis nagu jõuda tahame. Et ka siin, kui me räägime taastuvenergiatest, siis mulle tundub, et käib nagu tohutu rapsimine ja jooksmine siia suunas ja sinna suunas, et me peaksime kujundama sellise suure pildi vaate ja panema ka siis sellised eesmärgid täpsemini kirja. Aga ma olen isiklikult, kui minu käest küsida siis seda, kas ei või jaa, siis mina olen jah, pigem jaa. Loomulikult on endiselt igasugused küsimusi, mis tulebki protsesside käigus lahendada ja ega ükski protsess ei möödu ju niimoodi, et kohe alguses on kõik selge, et see on see, kuhu poole me liigume ja see on hästi normaalne protsess, et me kogu aeg õpime, vastame esile tulevatele küsimustele ja minu mõelest see protsess on nagu väga õigesti nagu alanud, et ma ei näe siin nagu, et mis moodi oleks võinud siis teist moodi nagu teha. Et jah. Milliste seisukohtadega läheb debatile vastu Reformierakond? Joko Alender, palun. Jaa, no ma arvan, et meid vist kaas naabriga juba pandi sinna koos selle jaamaga ühe pildi peale ilusti, et me juba seal lehvitsime lippe, eks ole. Et selles mõttes ma tegelikult siit need eelnevast ja võib-olla eelkõige siis Priidu seisukohast natukene jäi kõlama selline, et nagu me lapsepõlvest mäletame, et anekdoot, et ootame, kuni kõik autod on läinud ja siis lähme üle tee. Et selles mõttes ma arvan küll, et Riigikogu tegelikult võiks, tähendab nii mina isiklikult kui ka erakonnas nii palju kui need arutelused on olnud peale selle raporti ilmumist, et see nii-öelda kindlus, et Riigikogu võiks võtta vastu otsuse, et me asume selle seadusandliku poolega tegelema, et me uurime need keskkonnaohud, need kõik need küsimused, mida on vaja selle kogu selle pika protsessi jooksul lahendada, et me asume sellega tegelema. Jah, me arvame, et seda me võiksime teha. Ja nagu hommikul ka minister ütles, siis Riigikogu tõepoolest võiks olla see koht, kus see otsus tehakse. Et ma arvan, et ka täna siin paljudest ettekannetest on tulnud see läbi, et kui me vaatame ikkagi edasi tuleviku poole, siis puhas energia on see, mis on ka konkurentsi mõttes nagu määrav, et kuhu me edasi läheme, et meil on see nii-öelda loodusressursi välja müümine, olgu see siis põlevkivi energeetika või siis väärindamata puidu kujul, eks ole, seda me ei taha enam. See lihtsalt sööb oksa, millel me ise istume, eurotoetused hakkavad otsa saama, et mis siis see järgmine samm on, et mida me riigina nii-öelda saavutame. Aga üks asi, mida ma pean siin juures ikkagi ka toonitama ja mis on meile ülioluline ja ka mulle isiklikult, ka see raport ütles selle selgelt välja, et tänu sellele või selle otsuse kõrval ei saa me tegemata jätta ühtegi investeeringut taastuvenergeetikasse, et see on ajoo. Edasi, Rain Epler, palun. Jaa, aitäh, ma püüan siis kõigepealt küsimusele vastata, mis oli, et kas raport muutis minu arvamust. Ei muutnud, ma olin enne selle raporti ilmumist juba arvamusel, et meil on tegelikult vaja energiaallikat, mis ei ole juhuslik ja ilmastikust sõltuv. Ja kui tulla selle debatti pealkirja juurde tagasi, kus esitatakse küsimus, mis saab siis, kui muuhulgas ka küsimus, et mis saab siis, kui Eesti ütleb ei, noh, siis saab nii, et hakkame seda põlevkivi ohtralt ahjuhama ja noh, see ei ole lihtsalt minu arvamus, vaid meil on ju võtta Saksamaa näide, kes on teinud 20-aastase harjutuse läbi ja nüüd siis kütab kivisütt ja hakkab ohtralt gaasijaamu ehitama, nimetades või püüdes teha nägu, et see ei ole fossiilse kütuse kasutamine. Et selles osas olen ma toetav, ma küll olen ka nii raporti koostajatele kui üldse tuumaenergeetika pooldajatele öelnud ka paar kriitilist mõtet selle raporti kohta.
Et ühelt poolt ma saan aru, et poliitiline raamistik täna progressiivses läänes on selline, et sa pead ütlema igal pool lause, et tuult ja päikest on ka vaja. Seda öeldakse ka raportis Põldis, noh, tegelikult Eesti võiks vaadata oma energeetika seisule otsa ja ka välja öelda, et tegelikult ei ole vaja, kui me selle tuuma suunas jõuliselt liikuma hakkame. Ma eile rääkisin olukorrast Rootsis Vattenfalli esindajaga, aga täna siin näidati Põhjamaade seisu, eks ole, kes on energiaeksportijad, kes importijad, Rootsi muurgas on eksportija. Rootslased praegu panevad ka tuulele rõhku sellepärast, et nad arvavad, et võibolla tuuleenergiaga saab energiat rutem juurde, et tööstust arendada. Noh, ma esitasin küsimuse, et vaadates, kuidas täna erinevad planeeringuprotsessid Euroopas lähevad, siis ma ei ole kindel, et kas tuult või tuuma saaks kiiremini, aga noh, see on eraldi teema, et rootslased tegelikult seda tuult kasutaksid nii-öelda sillana seniks, kuni uued tuumavõimsused tulevad. Eestis seda silla küsimust ei ole. Eestis on täna juhitavat võimsust puudu ja nii-öelda baseload on puudu. Me võiksimegi hakata sellega tegelema. Ja noh, veel, mis puudutab seda tuuleenergeetikat siin, oli ka üks ettekanne, kus näidati siis riikide kaupa erinevust Põhjamaade keskmisest hinnast. Muulgas oli seal väga kallis Taani. Aga jälle tulenevalt ilmselt sellisest poliitilisest raamistikust oleks ebaviisakas lavalt öelda, et see on sellepärast, et nad on tuulde nii palju raha pand. Aga minul sellega probleemi ei ole see välja öelda, et tegelikult taanlased on saanud ka oma kõrge elektriinna suuresti tänu sellele, et kas seal isegi mitte ei olnud peaaegu kriminaalselt karistatav, kui sa julgesid öelda, et võiks tuumaenergiaga ka tegeleda paarkend aastat tagasi. Et noh, nüüd on seal ka hakkamas tekkima see, et vähemalt rääkida võib ja teadlased võivad arutada sellel teemal. Nii et see on see ja mis puudutab Priidu juttu sellest, et oleks vaja mõelda, arutada ja õppida, siis ma tahan kiita konverentsi korraldajaid. Täna on olnud väga head ettekanded. Tervitused olid ka head, aga noh, seal oli võibolla sellest üldisemat juttu, aga tegelikult on olnud häid sisu ettekandeid, mis on kontsentreeritult 15 minuti sisse pandud ja kust on väga palju õppida. Noh, kas otsid võiks õppida? Nii, hästi, aga lähme edasi. Lauri Laats, palun. Aitäh, tõeline poliitdebatt läks käima. Milleks me siin oleme? Lahtise käega. Et noh, kui me räägime Keskerakonna seisukohtadest, siis meil debatid käivad. Me ei ole oma lõpliku seisukohta kujundanud, mis puudutab minu arvamus, siis ma hetkel olemasoleva info põhjal pigem kaldun ütlema ei ja kohe ka põhjendan. Küsimus ei ole ainult selles, et tuuma ja tuul, päike, teised alternatiivid on siis kaas. Meil tegelikult puudub selline tervikpilt ja see on nagu probleem. Ja sellest on erinevad spetsialistide ja just energeetikud ka sellele ka tähelepanu pööranud, sellest ka rääkinud. Ja minu arust nii kaua, kui ei ole kogu tervikpilti, nii kaua, kui ei ole meil majanduslikke analüüsi, siis tegelikult selle baasil ongi väga raske mingisugust põhjapanevaid otsuseid teha. Et me oleme nagu mingis mõttes lasnud seda isevoolu veereda. Siin on tekkinud väiksed võimsud nii tuule kui ka päikse osas, neid arendatakse edasi. Nüüd me räägime võimalikest veel nii-öelda lisa siis võimsustest tuumajaama näol. Me, noh, just oli ka uudis Saksamaalt, et nemad on ka võtnud nii-öelda suuna gaasi peale. Siin Eesti Energia tahab ju gaasi ka samuti ju võtta kasutusse. Ehk siis ja vaadata seda rahavoogu, seda investeeringut, mis tegelikult ju planeeritakse siin lähiaastate jooksul sellesse sektorisse sisse panna. See on ju meelet suur raha. Me räägime summadest, noh, kui kõik võtta kokku ja vaadates kogu meie vajadust võrku arendada, on see ülekande või jaotusvõrgud, no see räägime 8-9 miljardist. 8-9 miljardist. Ja see on selline suur raha, mida tegelikult niisama tuulde ei tohi panna. Ehk siis selles mõttes on see õigus. Ja see tõttu tulebki teha päris korralik analüüs riigi poolt ja tuua nii-öelda meie ette see analüüs. Ja lähtuvalt sellest tegelikult me peaksime kõige parema nii-öelda mudeli endale välja valima. Kas tuumajaam on selle osa või mitte, sellest nagu tulebki tegelikult põhi tõde välja. Et praeguse materjali kohaselt, noh, me ei saa sellist nii-öelda otsuseid hetke nii-öelda informatsiooni põhjal võtta vastu. Ja mis on veel üks, nagu, üks probleem on see, et noh, täna me arutame siin tuumaküsimust, tuumaenergeetika küsimust, kuskil me arutame tuuleenergia, kuskil me arutame päikseenergia,
Minu arust võrkude debatti üldse ei ole veel käivitatud, ehk siis püütakse nagu natukene jupp siit võtta, natuke jupp sealt võtta ja see on vale. Tegelikult tuleb seda asja väga kompleksselt arendada ja ka debateerida nende teemadel. Ja esimese ringi lõpetab Andres Metsoja. Ja aitäh. Kõigepealt, kui oleks võimalik välja anda innovatsiooni auhinda, siis annaks Fermi Energiale, et Eesti hädasti vajab innovatsiooni ja innovatsioon just nimelt ei alga mitte meil siin lava peal arutades, vaid sellest, et keegi kuskile paneb raha, võtab riske ja püüab sellega luua uut väärtusruumi. Ehk sisendeid selleks, et makrobildis meie riik areneks ja inimestel oleks parem, ettevõtted oleks konkurentsivõimelised. Ja noh, paratamatult just nimelt see debatt, noh, ma mäletan üks Eesti president ütles, et see, mis meid on siia toonud, ei vii meid enam kahjuks kuidagi edasi. Ja täpselt samas olukorras me selle energeetika valdkonnas oleme, et kahtlemata ei ole mõistlik rääkida sellest, et mida me välistame, vaid tuleks kokku leppida, mida me teeme. See viib meid edasi. Kui nüüd vastata küsimusele, et kas see raport andis mingi teadmise juurde. Jah, andis kindlasti. Andis teadmise, et Eesti riik peaks võtma 100 miljonilise kohustuse ja kui kohe saaks teha nii-öelda otsust, siis mõtleks, et noh, kui on valida personaalne riik 200 miljonit või 100 miljonit tuumaenergia valdkonna nii-öelda investeeringuteks, siis minul isiklikult ei ole küsimusi. Selge, et see loob alust konkurentsivõimele kohutavalt palju rohkem. Nüüd tuumaenergeetika kontekst on kindlasti ka ju Eesti siseselt regionaalne. Et maainimene tihti mõtleb selles mõtte maailmas, et jah, tuuma energia, kus see energia tuleb rohelisest, tuleb ta tuumast, tuleb ta põlevkivist. Ta eelkõige tahab näha, et tema kodus on energia olemas. Ja kui me ehitame selliste Eestit, et linnades peab 15 minutiga nii-öelda saama kõik asjad aetud, aga maal võib olla 42 tundi minus 20 graadiga ilma elektrita, siis on kohutavalt keeruline talle viia seda nagu sõnumit kohale, et kuhu me läheme, millist Eestit me ehitame. Et see on kahtlemata üks lahutamatu probleem kogu sellest debatist. Ma olen selles mõttes kolleegidega nõus, et tuleb näha seda tervikut ja tuumaenergia arengu kontekst kuidagi siin jalga taha panna ühelgi erakonnal, ma arvan, tegelikult ei ole õigustus, sest see debatt tuleb ära pidada. Juba EOS öelda, et meile see ei sobi, noh, ma ei tea siis, kas soomlased ja rootslased on poolearulised ja ma tänan tegelikult nende võimaluste eest ka keskkonnakomissioni esimehena eelmises perioodis oli võimalik mul käia Rootsis kohale näha. See võtab väga palju tegelikult hirme maha, et seda on vaja teha. Aitäh. Ja enne kui me nüüd edasi läheme, siis ma annan teada, et kui saalis olijatel on küsimusi, siis antke endast märku, toome teile mikrofoni ja saate vahele küsida oma küsimust või siis edastage Slido kaudu oma küsimused. Ja ajakirjanikuna ma ikkagi tahan ajaraamistiku ka teada, et millal ikkagi Riigikogus nüüd see arutelu jõuab, miks on valitsusse jäänud lõpparuande kinnitamine toppama. Priit Lomb. No mina saan rääkida ja nii mina saan rääkida saadiku koha pealt, et kindlasti ja veel kord, et selles mõttes, et see meie seisukoht selles osas, mis puudutab siin, et me oleme selles osas kõhklevad ja meil kehtiv seisukoht täna on ei, on tegelikult natuke vastukaaluks sellele, et me ei näe nendelt, kes ütlevad ja, et nendel oleks selles mõttes nagu seal kirjas jah, aga millistele asjadele peab veel vastama, et selles mõttes jällegi, et need teemasid mida siia lauda tuua on ju rohkem, et see, mille taga ta täna valitsuses seisab, no ootame selles mõttes, et me Riigikogu menetab neid otsuseid valitsuse poolt, mis valitsusest kohale jõuavad, otsitakse loodetavasti üks meelt ja loodetavasti see ka leitakse, aga ma ütlen, et see ei, aga on paljuski seotud sellega, et oleks ka jah, aga, et oleks rohkem neid küsimusi ja no, kuigi ma ka väga tunnustan selle eest, et ja ma arvan, et ega keegi teine ei saagi olla selles mõttes nagu siis seda innovatsiooni luua, millest siin just Andres rääkis, et see saabki olla ettevõtluse suund, siis me tõdesime ka paar nädalat tagasi Riigikogus samasugusel siis tuumavaldkonna debattile, et jällegi kohalikud inimesed, kes seal ka esinesid, üks volikogu liige siis
siis Virumaalt, ta ütles jällegi, et noh, tema vaates talle on tundunud, et pisut on läinud see aruteluga ja see lobiga siis erasektori poolt liiga agressiivseks. Et mis, noh, pisut jällegi, see ei ole semmest, et arendaja süü kuskilt poolt, aga see noh, pisut seab ka selle riigikogu sellesse koosseisu, et tegelikult ka inimeste jaoks, kelle jaoks me seda otsusteks ju teeme, lõpuks ikkagi jääb mulje, et tehakse juba valikud nagu kõikides küsimustes. Tehakse valikud mitte selles, kas tuleb või ei tule, vaid tehakse valikud selles osas, kes ellu viib, kus kohta täpselt tuleb ja nii edasi, nii edasi. Et aga see, kus, miks ta valitsuses sõidab, et ma ei ole valitsus liige. Rain Epler soovis kommenteerida, palun. Jaa, kahte aspekti, et nagu Priit ütles, et tema saab rääkida saadikuna, mina samamoodi mul tänases ajahetkes ei ole erakonna liini pidi kahjuks võimalik valitsuse liikmetega rääkida. Riidul on, aga temani see info ei ole jõudnud, aga minuni on jõudnud info, et sotsid on need, kes on valitsuse päevakorrast selle kategooriliselt maha võitnud, et siis sa tead, Priit, seda. Ja teine, et kui Priit ütleb, et oleks vaja, et jah, aga küsimusele vastust, siis mitte ainult tuumateemas, ma olen üldse märganud, et ega mahukate materjalide lugemisega ei taheta palju tegeleda. Ma ise võtsin selle tuumaraporti ja lugesin läbi. See koosnebki valdavalt nendest agadest, millele me peame vastama järgmistes etappides. Et ega jälle ei oska muud üles kutsuda, kui tuleb saada oleva infoga ennast kurssi viia ja läheb asi lihtsamaks. Lauri Laats soovis ka. Jaa, no esiteks ma ei arva, et see on nüüd halb, et see dokument ja valitsus ei ole seda riigikokku toonud. See annabki meile võimalus ju rohkem sel teemal ja laiapindsemalt ka arutada. Ja see diskussioon ju tulebki viia ühiskonda ja noh, siin on järjest neid erinevate debatte tuleb ja selle üle on nagu hea meel. Ja teine pool, et kui me vaatame ka neid küsitlusi, mis vahepeal siia kuvati ette, noh, siis tegelikult noh, need ju küsitlused viidi ju sel perioodil läbi, kus tegelikult sellist aktiivseid nagu debatti ei ole veel algatatudki või alustatudki. Ehk siis kindlasti on vaja jälgida ühiskonna arvamust, kindlasti on vaja käivitada laiapõhjalised debatid väljaspool riigikogu ja siis loomulikult tuuda riigikogu otsustamisele. Jah, palun. Ma arvan, et selles mõttes on valitsus käitunud õigesti, et tuua kuivalt see raport, teda on tegelikult meile juba komissionis tutvustatud, antud ülevaade, aga tuua ilma valitsuse põhiseisukohtad, et aga meie siis energiakokteili tuleviku energia hinna kujunemise kontekstita, võrgutasude kontekstita laua peale, siis noh, mille üle me arutame. Et põhimõtteliselt selles raportis annab väga paljude asjadega olla nõus. Noh, me võime vaielda selle üle, et kas 50 kilomeetrit nagu idapiirist on nagu piisav põhjendus mitte ehitada või mis seal see kilometraas oli, eks ole. Et noh, ma ei tea, ei oska selle üle nagu midagi tarka öelda, aga tegelikult peaks vastama ju inimeste ettevõtjate küsimustele, et nii nagu julgeolekus on meil olemas kokkuleppe, et me panustame, sest meie situatsioon on selline. Siis järgmine vastus peaks olema, et mis on siis meie majanduse edu nagu pant, et kui me ei suuda sisend indu alla viia, kui me ei suuda leppida kokku siin selles Eesti maalapil tuleviku energia hinna kontekstis, mis see võiks siin piirkonnas olla, siis noh, sellest algab kõik. Me ei saa neid tuleviku investeeringud lihtsalt endale planeerida, kui me need otsused ei tee. Joka Lender. Jaa, no ma tooks võibolla selle võrdluse, et hästi kaua olime me Eestis selles olukorras, kus igas energeetika debatis ja noh, üleüldse ka suguvusa kokkutulekutel ja igal pool sa kuulsid seda, et enne ei tohi vanasse kaevu sülitada, kui uus ei ole valmis, eks ole. Ja ma arvan, et see mõtlemine tegelikult hoidis meid tegutsemast päris kaua. Me ei teinud seda konkreetselt otsust, me ei vaadanud tõele näkku, et põlevkivienergeetika ei ole kestlik. Ja tegelikult väga paljud olulised otsused jäid tegemata ja venisid. Ja täna me selle tõttu, noh, nägime ka siin neid hinnatabeleid muu hulgas, eks ole, et kui nagu oodata seda, et nüüd riigikogu hakkaks paika panema kas 50 kilometrit sealt või teisest kohast, see ei ole ju, ei vasta isegi mitte tõele ega ei ole reaalsusega eriti kooskõlas. Et meil riigikogu saab otsustada seda, et põhimõtteliselt selle sama raporti alusel sellist tüüpi tuumaenergial oleks teatud tingimuste korral Eestis koht,
kõik, mis edasi saab kõikide need aastate vältel, see on juba väga paljude teiste otsuste nii-öelda teha, eks ole. Et riigikogu saab just kui siit üle üldse nagu teha selle ukse nagu lahti selle raporti põhjal. Ja minu meelest kui vaadata ka ikkagi seda, et sellele toetus on, eks ole, teiseks, noh, mida riigikogu selle otsusega ka ütleks, oleks see, et põhimõtteliselt me saame aru, et energia tarbimine kui selline, me kahjuks tõdeme, et see ilmselt ei kahane. Ega suures osas nii-öelda majanduse looduse piiride sisse viimine, see on hästi palju põhineb ju ka elektrifitseerimisel, eks ole. Ka see küsimus on vaieldamatult oluline. Ja ma küll ei tahaks, et me jääksime selle debatiga ootama nii, nagu oli põlevkivist väljumise. Ma mäletan, kui me eelmise valitsuse koalitsiooni leppesse esimest korda sai pandud see nii-öelda arv, eks ole see aasta arv. Ma mõtlesin, et miks me nii palju peame selle eest võitlema, et see pole ju ometi nii oluline. Kõik teavad ju, et põlevkivist tuleb väljuda. Ometi see oli nii oluline, sest see oli mingi konkreetne otsus. Kiirelt veel, Toomas Uibo. Ja, ma olen selle Joko näitega väga nõus, et me ei saa kogu maailma autosid enne ära oodata ja siis minna üle tee. Et see otsustamatus võib ühel hetkel ka kujuneda ikkagi väga suureks probleemiks. Noh, mis puudutab kõiki neid hirme siin, et me ei tea toda ja ei tea seda, et loomulikult riigikogu ei olegi see spetsialistide tuumaenergeetikute kamp, kes nendele küsimustele vastavad. Et noh, kui veel hirmudest rääkida, mina olen näiteks piloodina töötanud päris mitu aastat inimestega, kes kardavad lennata. Ja seal on osa olnud ka selliseid, kes ei tule lennujaama lähedalegi. Noh, nad kuulevad ainult seda müra ja neil läheb juba süda pahaks. Et seal on nagu see koht, mida mina selles debatis nagu tahaks näha, et see uudisimu, et okei, et mul on mingi hirm, aga ma tahaks nagu teada saada rohkem. Et ma ei näe nagu, ma täna kohtun nagu nende inimestega, kes ütlevad, et nad ei tahagi teada, et no see on üks nagu selline probleem, mida kuidagi moodi võiks lahendada, et inimesed selgitada veel kord, mis see tuumaenergia nagu tähendab. Ja veel lõpetuseks ütlen, et me jah, täna ei tee ju seda otsust, et kas tuumajaam tuleb Eestisse või mitte. Me räägime täna ikkagi seadusandliku raamistiku ehitamisest ja loomulikult tekib igasugused küsimusi, millele me peame veel vastused leidma selle protsessi käigus, aga jah, otsustamatus või ühel hetkel läheb meile väga kalliks maksma. Hakkamegi neid küsimusi nüüd järjest vaagima, sest aeg tiksub halastamatult. Lähme raha juurde. See on üks olulisemaid momente, kui me räägime majandusest ja energiasõltumatusest ja kõigest sellest. Mis siis tähendab see, kui me nõustume tuumavõimekuse loomisega? Mis see tähendab rahaliselt riigile, ettevõtjatele ja lõpuks siis tarbijani jõudvale lõpphinnale? Rain Epler, palun. Noh, eks elu näitab, mis ta lõpuks tähendab, aga kui nüüd uskuda kas või jällegi täna siin seinal näidatud numbreid, siis siin lähinaabritest ju hinnatase oli kõigi parem nendel kui Norra nüüd kõrvale, et looduslikest tingimustest tulenevalt siis, kus ütleme, tuuma on tugevasti selles miksis sees. See on üks asi ka veel raportist, mis mind natuke nukraks tegi, et nii-öelda finanseerimise osas räägitakse ka tuumajaama puhul sellest nii-öelda contract for difference või noh, ütleme siis garanteeritud mingisugusest hinnatasemest. Mul oleks hea meel, kui me suudaks jaama ilma selleta teha, aga mida rohkem me teeme taastuvat, seda rohkem tekib tuumajaamal vajadus või ükskõik millisel juhitaval energiavõimsusel vajadus ka mingit garanteeritud tulu saada. Noh ja piltlikult öeldes me ehitame ühe asja tegemiseks kahte võimsust ja loomulikult siis see asi ongi kallim. Ja nüüd, mis puudutab noh, näiteks kas või nende võimsuste eluigasid, noh, see tundub mulle üsna lihtne kalkulatsioon, et kui alginvesteeringu suurus võib olla tuumal õige pisut suurem, siis näiteks meretuule puhul, noh, elueast me räägime 20 aastat, 25, eks ole, ja siis tuleb, noh, uuesti tegelikult analoogne investeering teha pluss utiliseerimine, millest keegi täna üldse ei räägi. Et,
Et mina näen, et kui meil on ikkagi ilmastikust sõltumatuid võimsusi selliselt, mis katavad meie enda vajaduse ära ja kogu regiooni ja seda nagu kasvavad defitsiiti vaadates, mida me saame eksportida, siis ma eeldaks, et me oleme võidus. Ja võibolla taustaks inimesed, kellel nüüd siin konverents tekitab suurema huvi, tasuks Googlisse lüüa näiteks Ontario Green Energy Act ja siis lugeda selle kohta käivaid materjale, et Ontarios mitte ainult ei juhtunud see, et kõik inimesed, kes õudsalt kõvasti õhkasid tuule ja päikse poole, on nüüd suured tuumaenergeetika toetajad, aga seal ka poliitiline, mitte poliitiline süsteem, aga ütleme poliitiline tasakaal muutus täiesti vastupidiseks. Need, kes olid tuult ja päikest edendanud maksumaksja rahaga, mille tulemuseks olid suured kulud edendades ja hiljem nii-öelda ebastabiilne elektrivarustus pluss suured kulud. Nemad nüüd on, ütleme, seal valijate hulgas seal nii-öelda lävendi lähedal oma populaarsusega ja nüüd on asemel teised inimesed ja ka elanikkond sai aru, et ikkagi stabiilne tootmisvõimsus on parem kui ebastabiilne. Aga nüüd teistpidi, kui me ütleme tuuma võimekuse arendamisele ei, mis on rahalised tagajärjed, Joko Alender? Ja no ma arvan esiteks, et võibolla peaks korra veel tulema selle lobby teema juurde ka tagasi, et ma arvan, see on tegelikult ikkagi päris oluline, et kindlasti erinevad tootjad ja erinevad energialiigid peavadki oma asju tutvustama ja lihtsalt võibolla see risk on ikkagi see, et kui minna nagu tundub, et ikkagi tuleb ainult väga ühekülgset infot, siis minu kogemus poliitikuna ütleb, et siis tekib ilmselgelt ka mingisugune vastasjõud, eks ole. Et ma arvan, et sellise suure projekti puhul tuleb kindlasti need nii-öelda probleemkohad ikkagi ka väga ausalt tuua esile ja näidata, mis on need nii-öelda erinevad analüüsid. Ja siit jõuangi selle sama finanseerimise küsimuse juurde, mis minu meelest või ütleme siis selle prognoositava rajamise ja prognoositava elektrihinna juurde, mis on ju inimestele niivõrd oluline, kuna seal on ka osaliselt maksumakse rahaga tegemist ja elektritarbijatena. Et siin hiljuti tuli, ma jälgin päris palju ka Rootsi meediat ja hiljuti just tuli üks uus siis teadlaste raport oli vist, kas oli Blekinge ülikool või mis see oli, kus siis ikkagi lükati need praegused tuuma nagu hinnaprognoosid ümber ja ikkagi öeldi, et need maksumused on oluliselt nagu kõrgemad, eks ole, et see probleem natuke nagu on, eks ole, et kui me vaatasime siin neid fermi poolt tutvustatud nagu tagasivaatvaid andmed, siis need on reaalselt juba juhtunud asjade pealt toodud, eks ole, aga see, mida me nüüd vaatame nii-öelda ette vaadates, need on ikkagi prognoosid, eks ole, et miks me kõik ootame nii uviga, eks ole, seda Kanada õnnestumist, et siis meil oleks millegi peale ikkagi nagu päriselt tugineda, eks, aga vaatamata sellele ma ütleks, ega siin, mina olen aru saanud, et jah, tõesti seal valitsus vist on ikkagi selle koalitsioonis püütakse nagu see nii nimetatud suurpilt nagu nüüd paralleelselt nagu kokku panna, eks ole, ja minu meest see on tore ja ma arvan, et selle suure pildi osad kõik need autod ei saa olema, eks ole, see ei ole võimalik, eks, aga pigem nagu teeme otsus ära, et jah, me tõdeme, et tarbimine ilmselt kasvab, me tõdeme, et seda on vaja puhta energiaga, eks ole, toota ja sealt saame, eks ole, edasi minna, et selle nende, ma arvan, et need finantsasjad, need on nagu need, kus ongi praegu need kõige suuremad küsimärgid tegelikult. Priit Lamp, palun. Ja mis puudutab nüüd kulude poolt, et siis ma tahtsin seda sama öelda, et lõpuks on ju hästi palju ikkagi tulnud pigem seda informatsiooni juurde, mis puudutab seda prognoositava hinna selle mõttes kallinevist, et lihtsalt me ei ole selle mõttes eilses päevas, me peame vaatama selles asjas ka nagu homsesse, et ei oskama vastata ka nendele küsimustele. Ja no teine pool siis see osa, mis puudutab riigi kulusid, et jah, et siin oli ka siis slaid selle kohta, kuidas siis ikkagi maksulaekumistel see üht või teist või hästi mõjub, et loomulikult mõjub iga selle mõttes, iga selline tegemine mõjub, et ja meil on nagu ka majanduskomissionis oli arutelu selle üle, et loomulikult juba ainuks ehitusperioodil on see mõju olemas, et märkis on osa selle mõttes ju võetakse sellest samast teadmist, mis meile täna endal olemas on, aga lihtsalt nagu jube kurb oleks see,
mida millest mina püüaksin vältida, on see, et kui me siis teeme ühel hetkel selle otsuse kuugi suunas kiirustades väga nappi häälte enamusega ja siis oleme selles olukorras, et tegelikult 4 aasta pärast tõdeme, 3 aasta pärast, 7 aasta pärast, et tegelikult läks tühja. Et no Antil oli seal slaid selle kohta, et isegi selles riigi ametis, mis peaks hakkama siis regulaatorina toimima, et ka seal prognoositakse lausa ka personali vähenemist mingist ajahetkest, noh, tegelikult me ju teame, et see tõenäoliselt niimoodi olema ei saa, et üldiselt ikka kipuvad need asjad pigem majas kasvama kui kahanema ja lihtsalt jube kurb oleks, kui see tehakse kulu ilma selleta, et seda edasist pilti vaadatakse. Ja lihtsalt ma tahan öelda, et 2 asja siia juurde, mida lihtsalt, miks mina ütlen, nüüd mulle tundub, et see jah või ei ongi nagu sõike toores, on sama, et noh, tahaks arutada selle üle tegelikult sisus, et näiteks kas me oleme nõus sellega tingimusel, et näiteks Eesti riigis ei ole võimalik tuumajaama teha ilma, et siin on riigil mingi väike osalus selles mõttes, et riik ei saa ainult olla selles osas õigusruumi looja, vaid ta peaks olema ka näiteks käed küljes siis ka tegemise juures, et omada rohkem informatsiooni, et see on üks osa näiteks debatist, mida ei peeta, mida ei olegi võimalik pidama hakata sellepärast, et noh, ma ju eeldasin, et minu seisukohad ei ole siin populaarsed, eks ju, jube kift, et rindab nalja ja siis selle mõttes, et noh, see niimoodi on, aga me peame tegelikult pidama seda mõistliku debatti selles osas, et kas riigi osalus on vajalik, kas riigikogus piisab sellest, et selle poolt hääletab 51% või 51 saadikut 50 vastu, kas see on mõistlik selle mõttes, et täna saame napilt, eks ju, üle jõngsu, 3 aasta pärast on valimised, need, kes olid täna vastu, teevad selle pealt mingi lobi, oleme ära kulutanud hulga miljoneid ja siis tuleb võimule see pool siis tänasest, eks ju, parlamendi esindus, kes ütleb, et ei, sest et rahvas on eks ju, otsustanud teistmoodi. Ja lihtsalt nagu harutaks nende asjad üle ja vaidles nende asjad selgeks. Nii, aitäh. Palun. Kõigepealt Toomas ja siis Rain, vabandust. Ja, et ükskõik milliseid otsuseid me nagu täna teeme, siis ega keegi ju tuleviku ette ei tea, et noh, ma arvan samas, et me kõik elus teeme mingisugused otsuseid tuleviku, kus tulevikus, noh, me ei tea, mis juhtum hakkab, aga sellepärast me ei jäta neid otsuseid tegemata, et selles mõttes tuleks võtta selline hästi läbi kalkuleeritud risk, iga otsus on alati mingil määral risk, aga noh, minu vaade on ikkagi see, et me läheksime liikvele, et nendele kõikidele, nendele muredele küsimustele vastused saada, sest nagu ma ütlesin, et me ei otsusta täna selle üle, kas tuumajaam tuleb Eestisse või ei tule. Aga selleks, et teada saada, kas see on mõistlik, mis see maksma läheb, noh, selleks me peamegi nagu edasi liikuma, et sellest aru saada. Ja sinna raha nagu natuke nagu kulutada, see on minu mõttes mõistlik, et see lõplik otsus nagu oleks hästi selge riigi heaks. Ja noh, mis puudutab riigi osalust, eks loomulikult see tuleb ka läbi vaielda, et noh, riigi vaates või maksumakse vaates võibolla sellise lahtise paariarvega töötamine ei ole mõistlik, et noh, ikkagi mingisugused väga kindlad kokkulepped tuleks nagu teha, et maksumakse saab aru, et mis see suurusjärk on, mis see siis riigile nagu maksma võib. Aga nagu raport ütleb, siis riik hakkab suhteliselt kiiresti sealt nagu tagasi teenima seda raha. Jaa, ma tahtsin lihtsalt, kuna Priit mind nimetas, kommenteerida, et muidugi Priit, see on kift, kui Rain nalja teeb, aga ma täna ei ole nalja teinud veel kordagi, nii et selles mõttes, et me võime koos video läbi vaadata ja ma olen kõigi nende sõnade taga. Nüüd see, mida Priit ütleb ja mida ka Andres ütles, et just kui peaks olema põhjalikud analüüsid erinevate asjade kohta, riigi osaluse kohta, hinna kohta ja nii edasi, siis see, ma arvan, eksitab avalikust selles osas, et tegelikult täna on küsimus selles, et riigikogu teeks põhimõttelise otsuse. Kas Eesti hakkab edasist analüüsi tegema tuuma suunal või ei hakkagi ja panemegi selle raporti kappi ära ja kõik nii edasi. Meil on terve hulk otsuse kohti seal veel ees, kuni me jõuame selle otsuseni, kas me lõpuks ehitame ka tuumajaama, eks ole, et meil siin Euroopast on võtta head kolleegid austerlased, kes isegi läksid nii kaugel, et kõik ehitati valmis, lõpuks jaama ei tehtud, nüüd kultuuriministeerium teeb seal konserte ja teatri etendusi, et sellega nagu ma ei eksitaks avalikust, et just kui nüüd riigikogu ütleb jah, siis me oleme teinud mingi otsuse, kust noh, nii-öelda tagasi teed ei ole. Et see tekitab minust sellise asjatu, noh,
now or never tunde, mida praegu ei ole vaja tekitada, et küll me jõuame ka nende osaluste, kes ehitab ja kui siin räägiti ka sellest, et võiks ka noh, kriitilistest asjadest rääkida, ma arvan, me jõuame ka nende seminaarideni, sest noh, tõepoolest täna noh, modulaarne tuumareaktor on siuke pop sõna ja noh, ütleme poliitikuid hullutav ka sõna kohati võibolla. Noh, tegelikult seal modulaarsust on teatava piirini, suurem jagu on ikka betooni valamine, ka selles osas üritatakse midagi modulaarseks teha, me täna nägime siin nii-öelda steel bricks ja kõik mis, aga tänane otsuse koht, kus me täna ikkagi, noh, ma kutsuks üles ja siin olen Toomasega nõus, et põhimõtteliselt ärme pane ust kinni ühele väga olulisele võimalikule energiaallikale. Nii, palun, Lauri Laats. Ja Raini ja siis Priidu koht võib öelda, et kohe näha vanad sõbrad. Aga vaadake, te küsisite, et mis siis saab, kui me seda tuumajaama ei tee on ja kuidas see mõjuks hindadele. Noh, ma arvan, ega sellisele küsimusele ei ole võimalik vastata, et arvestades need numbrid, mis on välja toodud raportis, need on praeguste sisehindadega nii edasi, ehk siis aeg näitab ja nii nagu ka minu kolleegid seda ka ütlesidki. Mida me kindlasti kogu selles debatis peaksime käsitlema lisaks selle suurele süsteemil on see, et noh, mida me siis tahame saavutada. Me tahame saavutada sellist olukorda, kus inimene tarbiks elektrit sellises koguses, sellisel ajal, mis ta ise tahab. See on üks pool ja teine pool, et ta siis saaks seda elektri kätte võimalikult soodsa hinnaga. Ja minast sellel küsimusel ei ole keegi veel vastanud. Ja seda küsimust oleme kogu aeg püüdnud ka majanduskomissionis erinevate osapooltele ka esitada ja kuna noh, nii-öelda terviklikku pilti ei ole, siis keegi ei oska sellele vastata. Aga mis oleks teie vastus? Mis on nagu veel peaks nagu kindlasti ära märkima on see, et ma arvan ise enesest, et me ainult räägime selle elektri hinnast ja nii-öelda ja millest seda toodetakse. Ja see ei ole nagu väga õige tarbijate suhtes. Me peaksime rääkima kogu sellest hinnast, mida tarbija tegelikult kinni maksab, ehk siis kui tema saab oma postkasti selle arve. Seal on erinevad komponentid, kaasa arvatud võrkude tasud ja nii edasi. Ja kui vaadata just neid investeeringuid, siis tegelikult tulevikus on selge, et me näeme, et see komponent, mis puudutab teisi tasusi, kaasa arvatud võrgutasu, on tunduvalt suurem arvel kui see elektrikomponent. Ehk siis need on, noh, ja ma jõuan ikkagi tagasi sinna, et me ei saa nagu nii-öelda jupi kaupa mingisugused asju nagu arutada ja jupi kaupa mingisugused otsused vastu võtta. See on igal juhul tervik. Pilt peab olema loodud ja vasta selle tervik pildile võiks nagu ka otsuseid teha. Aga mis puhutab nüüd seda investeeringud ja siin toodi näite, et noh, Austria hakkas ehitama ministeeris ja pärast nagu nii-öelda lõi käega ja tegi hoopis kontserdimaja, noh, siis Eesti seda endal lubada ei tohi. Mitte mingi juhul. Me ei ole nii jõukas riik. Ja minu arust see ongi see oluline küsimus, et kui me hakkame ja võtame need otsused vastu, kui see on jaatav otsus, siis me tegelikult saame aru, et me hakkame siin investeerima riigi raha, maksumaksja raha ja siin selle koha kindlasti peame nagu nii-öelda, kui me seda riigikogus ka otsustame positiivse suuna osas, siis me peaksime endale kindlasti aru anma, et see sellest momentist hakkab kindlasti juba ka riigi raha jooksma, ta juba praegugi jooksab. Andres Metsoja, palun. Jah, teatud määral ma olen Rain Epleriga selles mõttes nõus, et nagu Rail Balticu projekt, et kui liiga palju asju kirja pannakse, siis lõpuks on mõtet kellelgi võimalus seda lõputult kritiseerida ja tekib ka nagu olukord, et see projekt just kui peaks nagu arenema ellu viima, iga päev kaheldakse selle nii-öelda mõtekuses või noh, teine minu mõelest selline riigi üsna oluline möödalaskmine, suhteliselt ohutu asja rajamine Tootsi ehk Sopi tuulepargi rajamine 10 aastat tagasi käivitati, tänaseks pole valmis 300 megavatti tootmisvõimsusega. Me ei ole nagu suutnud seda protsessi mõistlikult juhtida riigivaates, minu arvates, ja kui me peaks ära munama vabandus selle väljenduse eest, selle sama tuumaenergia projekti, siis ma küsin üldse, et mis investeeringud Eestisse tulevad. Et noh, riigi roll on luua nagu kindlustunnet. Loomulikult iga nurga taha me ei näe, aga kui mingid otsused on tehtud, nagu minu mõelest soomlased teevad seda väga hästi, et kui on otsused tehtud, siis me viime need ellu. Meil kuidagi kipub olema nii, aga äkki
aga jah, aga noh, et võiks olla tuumajaam, aga piisavalt nunnu, et noh, et viime ikka need jäätmed kuskile mujale. No kui me teeme tselluloosi teha, see jällegi, et ta võiks ju olla, eks ole, mis tast ikka, aga noh, peaasi, et oleks jälle selline, no et mitte kasumlik, aga noh, teeme ära. Et noh, nii need asjad paraku nagu investeerimiskeskkonnas ei toimi ja siin peab minu mõelest tegema riik põhimõtteliselt nagu paradigma muutuse. Need otsuseid võib etappi viisiliselt teha küll. Ma arvan, see ongi mõistlik, aga me ei saa jätta rahvale vastamata. Ja minu mõelest selles mõttes on tehtud väga head tööd, on räägitud riskidest, on räägitud plussidest. Valitsuse roll on võtta see tervikuna kokku ja vastutada. Riigikogu saab anda rohelise tule, aga seda vaheetappi ei ole võimalik ära jätta. See tervik peab sinna vahele moodustuma ja me ei saa jätta sellist muljet, et sellele küsimusele me vastame kunagi hiljem. Praegu see seisuga on nii, et paljudele küsimustele tuleb vastata kunagi hiljem, sest meie aeg on otsa saanud, mul on küsimusi siin väga palju, aga olukord on selline nagu ta on. Aitäh teile tulemast ja jõudu tööle arutelus. Aitäh kutsumast.